Is co-dhiù, robh facal sam bith agad air an inneal a tha seo? Robh, bha sin agad, dè chanadh tusa leis? Well, 's e tagh a th' agamsa, tagh. Sin a bh' ann, tha mi a' smaoineachadh. 'S e. Ach bha sibh fhèin aig an taigh, bha ur n-athair ga chleachdadh seo, agus dè feum a bha esan faighinn às? Well, bhon an taigh seo, rud sam bith, chuireadh na pòlaichean cruinn ann. 'S e, chuireadh. Bhiodh tu sìos iad, dh'fhàgadh sin a-nuas, dhèanadh smooth, dhèanadh through. 'S e, dhèanadh. Dhèanadh. Flat shit, no dhèanadh. 'S e, bhiodh, bhiodh. Agus bha fear an seo aige? Ò, bha dhà no trì aige, fear mòr, fear beag. Aye. 'S e, an aon rud mun duan-lèine. Aye. Bha dhà no trì an sin aige. Robh iad cho mòr sin? Ò, bha, mar sin as motha. Aha. 'S a-nuas bha tè nas motha na siud, agus a-nuas bha tè nas lugha na siud. Yeah. Càit am faigheadh iad anns na làithean, càit am faigheadh iad a leithid seo? Leathann an tuagh. Ò. Robh iad, an gabhadh iad faighinn anns na stòrsan? Agus, well, gheibheadh tu stòr na h-uaine, ach bha fear, bha Lùsbad fear a bh' ann. Dhèanadh e. Ò, 's e, dhèanadh. Aye. Bha e na gobhainn, an robh? Bha, ò, fear math dhiubh cuideachd, gobhainn math a bh' ann. Aye, cò bh' ann? Yeah. 'S ann ann an Louisburgh a bha e co-dhiù. 'S ann, bha cearrbhach aige sin, so. Ò, bha, 's bha cridhe aige, so, oh, good heavens. A bheil cuimhne agaibh fhèin air? Chan eil, tha cuimhne agam air cluinntinn m' athair a' bruidhinn. Aye. Oh. Oh. Levatt. Levatt? Levatt. Levatt. A bheil fhios agaibh dè an rud a tha seo? Uill, am fear sin, an aon rud 's a siud. Ach am fear seo, tha sin, mar sin, aon phòla. Sure. Pòla a bhith seo. Fear sroichte. Tha mi a' tuigsinn. Bidh falach air an àite cruinn. Yeah. Bidh siud ga dhèanamh dìreach. Bidh. 'S na h-aighean seo, ga chumail, chan fhaigh, fear an àite. 'S e, chan fhaigh, chan fhaigh, chan fhaigh. Mise a' dèanamh aon dè an dàs is aon dè a-rithist. Tha mi a' tuigsinn. 'S e, glè mhath. 'S e tuagh-lèine a tha seo cuideachd. Sin a th' ann. 'S tha mi a' toirt an aire mar a tha beagan de dh'iarraidh às a... Ò, tha, a h-uile cinneadh. Fìor beag às an taobh mhòr cuideachd, na geata dòigh. Aha. Aha. Carson a tha siud ann? Sin an aon ceathramh loch, càit a bheil i? Tha, dìreach a-muigh. I know. Thèid sinn a-mach ceann mionaid gus... Bidh dìreach, see? Mise, mise siud. A dhèanamh dìreach às an taobh, bidh sin cùl an taobh le siud, see? Now go. Taobh eile, dìreach, ceart beagan de dìreach. Tha sin an-diugh, nì fhios dìreach às a' gheata. Ceart. Agus mar a b' e gun robh siud ann, bhiodh an tuagh seo doirbh a mhaiseachadh. A bhiodh, bhiodh uallach air a h-aghaidh. Agus 's ann as truime a tha e, an taobh mhòr. No, cò rud a dhèanamh dìreach. An leac, feumaidh mi cèir, an leac mhòr. Feumaidh. Feumaidh. Ach togail o suas is an aon rud mòr, togail suas le gu lèir tuiteam sreang na h-àite. 'S e, cuideam fhèin a tha a' dèanamh an obair. Yeah. Yeah. Agus sin carson a bha tè, tha an diabhal tè mhòr agad. 20 punnd no 25. Yeah. An e obair chonasach a tha sin, ma bhuail? 'S e. Tha mi a' creidsinn, feumaidh gur e. An aithne dhuibh duine sam bith a chaill a chas? Leis. An aithne, mar a bha, theab e call. Theab. Tuagh-lèine. Theab. Gearradh slip anns a' choillidh. Sure. Och, trèan. Sure. Bha fiadh sgiùil is duine mòr a bh' ann. A bhon nach tug e dheth, o, cras. Ò. A bhrist an cnàimh, a bhon nach tug. An còmhradh no... Sure. Tha do chailleach às. Tha do chailleach às a dhèanamh dheiridh, tha, well, bha Jane Green. Bha, bha, bha. Ach bha an uair, bha sin, fiù. Ach bha ùine mhòr, mhòr, mhòr a' cuimhneachadh. Bha. Bha. Bha.